Que la paix du Christ soit avec vous, chers frères et sœurs de la communauté de prière foi vivante. Je vous souhaite la bienvenue dans ce moment sacré, ce rendez-vous quotidien où nos cœurs se rassemblent dans la foi, dans l'espérance et dans l'amour du Seigneur. Aujourd'hui encore, nous avons la grâce de méditer ensemble sur l'Évangile du jour, une parole vivante, puissante, actuelle, qui éclaire notre marche et alimente notre foi. Chaque jour, Dieu nous parle à travers sa parole. Mais ce n'est pas seulement pour que nous l'écoutions, c'est pour que nous l'accueillions, que nous la vivions, que nous nous en nourrissions. Voilà pourquoi cette prière est importante. Elle nous permet de répondre à l'appel de l'Évangile dans la prière, de confier notre vie à Dieu à la lumière de sa parole du jour. Alors, je t'invite dès maintenant à cliquer sur le bouton « J'aime » sous cette vidéo. Ce simple geste est bien plus qu'un clic. Il permet à l'algorithme de YouTube de diffuser cette prière à des âmes qui en ont besoin, parfois au bord du découragement, parfois dans le silence de la douleur. Si tu ne fais pas encore partie de cette belle famille de foi, abonne-toi dès maintenant à la chaîne Foi Vivante. Ici, nous prions chaque jour. Nous avançons ensemble. Nous grandissons en Christ. S'abonner, c'est dire « Je prends ma foi au sérieux. Je veux demeurer dans la prière. » Et n'oublie pas d'activer la cloche de notification pour ne manquer aucun moment de prière. Enfin, je te lance un défi spirituel. Partage cette prière à au moins 7 personnes. Tu ne sais pas qui, parmi eux, a besoin d'un mot de paix, d'un souffle de foi, d'une main tendue à travers l'écran. Un simple partage peut réveiller une foi endormie, restaurer une âme blessée ou sauver une vie à bout de souffle. Maintenant, entrons dans la prière, à la lumière de l'Évangile du jour. Laissons Dieu nous parler, nous transformer et marcher devant nous. Prépare ton cœur, car le Seigneur est déjà là. Seigneur mon Dieu, toi qui es le Créateur de toute chair, toi qui as soufflé la vie dans les narines d'Adam, toi qui tiens chaque battement de cœur entre tes mains, je m'approche de toi avec respect, avec foi, et avec l'espérance qu'aucune douleur n'est trop grande pour ta miséricorde, qu'aucune maladie n'est trop forte pour ton nom. Père, je viens élever vers toi la vie de ceux qui souffrent, ceux qui sont couchés sur un lit d'hôpital, ceux qui pleurent en silence dans leur chambre, ceux dont les corps sont fatigués, affaiblis, usés par la douleur, et même ceux dont les esprits sont tourmentés par l'angoisse et le désespoir. Éternel, toi qui guérissais les aveugles, toi qui faisais marcher les paralytiques, toi qui relevais les morts et rendais l'espérance aux cœurs abattus, viens maintenant poser ta main sur tes enfants malades. Pose ta main douce et puissante, celle qui restaure, celle qui apaise, celle qui ranime. Seigneur, regarde les larmes de cette mère qui ne dort plus. Écoute les soupirs de ce père qui lutte en silence. Viens dans la chambre de cet enfant fiévreux. Viens toucher les reins fatigués, les os douloureux, les organes malades. Ô Dieu de guérison, toi qui es Jéhovah Rapha, viens purifier le sang. Viens rétablir les cellules, viens réécrire les diagnostics que les médecins ont jugés sans espoir. Car toi seul as le dernier mot, et ce mot c'est la vie, c'est la guérison, c'est la restauration. Père, je t'implore aussi pour ceux qui sont malades intérieurement, ceux dont les blessures ne se voient pas, ceux qui rient mais saignent dans le cœur, ceux qui portent un fardeau invisible de tristesse, d'angoisse ou de dépression. Guéris-les, Seigneur, touche leur esprit, libère-les de l'oppression mentale. Fais briller ta lumière dans leurs ténèbres intérieures. Seigneur Jésus, toi qui es venu pour que nous ayons la vie, et la vie en abondance, viens renverser les œuvres de l'ennemi dans les corps de tes enfants. Brise l'emprise de toute maladie envoyée par l'enfer, détruis les racines spirituelles du mal, ferme les portes d'entrée des attaques, et que ton sang, ton précieux sang, couvre chaque malade en cet instant. Je proclame que ta parole est vérité. Par tes meurtrissures, nous sommes guéris. Tu as porté nos douleurs, tu as pris nos souffrances. Et aujourd'hui, nous nous tenons sur cette promesse avec foi. Ô Saint-Esprit, souffle maintenant sur chaque cœur fatigué. Inonde chaque pièce de ta paix.
Remplis chaque malade de ta présence. Sois la main invisible qui ranime, qui soutient, qui délivre. Et Seigneur, enseigne-nous à te faire confiance même quand le corps est faible, à garder l'espérance même quand le combat dure, à louer ton nom même dans la nuit de l'épreuve. Car tu es le Dieu fidèle, celui qui ne nous abandonne jamais. Seigneur mon Dieu, toi qui règnes au-dessus des tempêtes, toi dont la voix fait taire le vent et calme les vagues, toi qui as dit « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix ». Je viens à tes pieds, le cœur troublé, l'âme agitée, cherchant en toi un refuge, un repos, un silence qui guérit. Père, le bruit du monde m'envahit. Les pensées s'entrechoquent, les inquiétudes me submergent, et parfois, je ne sais plus faire la différence entre ta voix et le tumulte de mes angoisses. Mais je crois que ta paix n'est pas une illusion. Je crois qu'elle est réelle, qu'elle est profonde, qu'elle ne dépend ni des circonstances ni des hommes, mais qu'elle vient d'en haut, comme un fleuve qui ne tarit jamais. Alors je te supplie, Seigneur, déverse cette paix sur moi, une paix qui dépasse toute intelligence, une paix qui m'enveloppe dans les nuits d'insomnie, une paix qui me tient debout quand tout vacille autour de moi. Une paix qui ne se brise pas quand les autres me blessent, une paix qui garde mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ. Viens, Seigneur, marcher dans mes pensées. Viens mettre de l'ordre dans ce qui est chaotique. Viens balayer les peurs, les doutes, les accusations, les regrets. Viens apaiser les colères que je n'arrive plus à contenir. Viens sécher les larmes que je retiens devant les autres. Seigneur, donne-moi la paix dans mon foyer. Qu'il ne soit pas un lieu de tension, mais un havre de lumière. Donne la paix dans mes relations, la paix dans les non-dits, la paix dans les blessures, la paix dans les séparations et les réconciliations. Seigneur, je te confie mon passé, apaise mes souvenirs. Je te remets mon présent, calme mes tourments. Je t'offre mon avenir, dissipe mes incertitudes. Éteins le feu de l'anxiété qui me consume. Brise les chaînes de la peur du lendemain. Libère-moi de la comparaison, du souci, de la précipitation. Je t'ouvre aussi les zones les plus profondes de mon être, les endroits où même mes prières n'osent aller. Viens parler à mon cœur avec douceur. Dis-moi encore, ne crains rien, je suis avec toi. Et si la paix ne vient pas de l'extérieur, qu'alors elle jaillisse de l'intérieur, comme une source que rien ne peut tarir, comme un feu doux qui éclaire sans brûler, comme une main invisible posée sur mon épaule dans la nuit. Fais taire les voix du découragement. Fais taire les cris de la culpabilité. Fais taire les conflits intérieurs. Et que ton souffle me berce comme une mélodie céleste que rien ne peut interrompre. Seigneur mon Dieu, toi qui es lent à la colère et riche en bonté, toi dont le trône repose sur la justice et la miséricorde, je viens à tes pieds aujourd'hui, non pas pour te présenter mes mérites, car je n'en ai aucun, mais pour implorer ta grâce, cette grâce qui relève, qui restaure, qui sauve. Ô Père, combien de fois me suis-je éloigné de toi? Combien de fois ai-je douté, trébuché, désobéi? Et pourtant, tu es toujours là. Tu n'as jamais cessé de m'aimer, jamais cessé de m'attendre, jamais cessé de tendre la main. Ta grâce m'a protégé, même quand je ne te priais plus. Ta grâce m'a entouré, même quand je t'ai ignoré. Ta grâce m'a relevé quand tout le monde pensait que c'était fini pour moi. Et aujourd'hui encore, Seigneur, j'ai besoin de cette grâce, cette douce pluie venue du ciel, ce manteau invisible qui recouvre ma honte, ce souffle sacré qui donne la force d'avancer. Seigneur, je t'en supplie, ne me traite pas selon mes fautes, mais selon ton cœur. Ne regarde pas ma faiblesse, mais regarde le sang de ton Fils qui crie pour moi. Pardonne mes écarts, mes manquements, mes retards spirituels. Lave-moi, purifie-moi, renouvelle-moi. Donne-moi un cœur nouveau, un esprit brisé, une soif de toi plus grande que mes luttes. Ta grâce, Seigneur, est mon unique refuge. C'est elle qui me tient quand tout s'effondre. C'est elle qui m'ouvre des portes que je ne mérite pas. C'est elle qui parle en ma faveur quand les accusations pleuvent. C'est elle qui fait de moi un héritier du royaume malgré mon passé. Je te supplie, Seigneur,
déverse ta grâce sur ma vie, dans mes relations, dans mon travail, dans mes décisions, dans mes pensées, dans mes paroles, dans mes projets. J'ai besoin de ta grâce pour aimer ceux qui me blessent, pour pardonner ce qui me semble impardonnable, pour continuer à espérer quand tout dit le contraire. J'ai besoin de ta grâce pour avancer dans ma destinée, sans me perdre, sans m'enorgueillir, sans m'abandonner. Fais de moi un témoin de ta grâce. Que l'on voie en moi ce que seul ton amour peut accomplir. Que ma vie raconte l'histoire de ton pardon. Que mes cicatrices parlent de ta miséricorde. Et que ma bouche proclame sans cesse: si je suis debout aujourd'hui, ce n'est pas par mes forces, c'est par sa grâce. Ta grâce me suffit, Seigneur, même dans mes faiblesses, même dans mes silences, même dans mes nuits sombres. Ta grâce me précède, me poursuit et m'enveloppe. Seigneur mon Dieu, toi qui es le Père des Lumières, de qui vient tout don parfait et toute grâce excellente, je viens devant toi en ce jour, les mains ouvertes, le cœur grand ouvert, pour recevoir, pour écouter, pour être rempli de toi. Tu es le Dieu qui bénit, le Dieu qui parle, et la chose arrive, le Dieu qui souffle, et les chaînes tombent. Tu n'es ni sourd à nos prières, ni indifférent à nos combats. Ton regard est bienveillant sur tes enfants, et ta main n'est jamais trop courte pour bénir. Seigneur, je viens te demander ta bénédiction. Pas une bénédiction passagère ou fragile, mais celle qui vient de ton cœur, celle qui transforme une vie, celle qui change l'histoire, celle qui déverse la paix dans les tempêtes, la lumière dans les ténèbres et la direction dans la confusion. Bénis ma vie, Seigneur. Bénis mon corps, que la santé soit mon partage. Bénis mes pensées, qu'elles soient remplies de sagesse. Bénis mes décisions, qu'elles soient inspirées de ton esprit. Bénis mon travail, qu'il soit fécond et utile. Bénis mes projets, qu'ils s'accordent avec ta volonté parfaite. Bénis mes relations, qu'elles portent la marque de ton amour et de ta paix. Je t'ouvre les portes de ma maison. Viens y établir ta paix comme une muraille. Je t'ouvre les portes de mon avenir. Viens en tracer les chemins. Je t'ouvre les portes de mon cœur. Viens le remplir de ta joie, de ton feu, de ta présence. Bénis mes mains, Seigneur, qu'elles soient des instruments de bien, qu'elles relèvent les faibles, qu'elles construisent et ne détruisent pas. Bénis mes paroles, qu'elles soient douces, vraies, puissantes et pleines de vie. Bénis mes pas, qu'ils ne s'égarent pas, qu'ils me conduisent toujours plus près de toi. Seigneur, bénis aussi tout ce qui m'entoure, ma famille, mes enfants si j'en ai, mes amis, mes collègues, même ceux qui me rejettent ou me méprisent. Fais pleuvoir sur eux ta grâce abondante, montre-leur ton amour, révèle-leur ton salut. Je t'invoque, Dieu fidèle, pour que toute sécheresse dans ma vie devienne une source. Je te supplie de transformer mes déserts en jardins, mes larmes en chants, mes échecs en témoignages, mes combats en victoire. Toi seul peux bénir au-delà de toute attente. Toi seul ouvre des portes que personne ne peut fermer. Toi seul vois ce que je cache et guéris ce que je n'ai jamais osé dire. Toi seul me connais vraiment, et pourtant tu continues de m'aimer. Alors Seigneur, bénis-moi comme toi seul peux le faire, pas selon mes mérites, mais selon ton immense bonté. Pas selon mes forces, mais selon ta fidélité éternelle. Et même si je ne comprends pas toujours tes plans, je te choisis, je te fais confiance, car ta bénédiction est plus précieuse que l'or, plus puissante que les armes, plus douce que tout ce que ce monde peut offrir. Seigneur Dieu Tout-Puissant, toi le Créateur de toutes choses, le Maître de l'or et de l'argent, toi qui nourris les oiseaux du ciel et revêts les lys des champs avec splendeur, je m'approche de toi aujourd'hui avec foi, avec un cœur ouvert et une âme avide de ta présence, pour t'invoquer comme la source de toute bénédiction, le Dieu qui donne sans mesure, le Père qui veut voir ses enfants prospérer. Père, tu n'es pas un Dieu de manque, tu n'es pas un Dieu de pénurie, tu es un Dieu d'abondance, un Dieu de plus que suffisant. Ton nom est Jéhovah-Jireh, le Dieu qui pourvoit. Tu as ouvert la mer Rouge pour Israël, tu as fait jaillir de l'eau d'un rocher dans le désert, tu as multiplié les pains pour nourrir des foules.
Tu as transformé des jarres d'eau en vin au moment où tout manquait. Et aujourd'hui, je viens devant toi avec mes besoins, mes rêves, mes dettes, mes limites, mes projets. Je viens te remettre tout ce qui pèse dans mes mains. Le peu que j'ai, les ressources que je n'arrive pas à multiplier, les opportunités que je n'arrive pas à saisir, les portes que je ne parviens pas à ouvrir. Père, viens renverser l'esprit de l'imitation. Brise les chaînes du manque, les blocages invisibles, les mentalités de pauvreté qui m'emprisonnent. Je refuse de vivre en dessous de l'appel que tu as placé sur ma vie. Je refuse de m'habituer à la survie alors que tu m'as destiné, à régner. Je refuse de croire que la bénédiction est pour les autres, mais pas pour moi. Seigneur, bénis le travail de mes mains. Ouvre les cieux sur ma maison. Accorde-moi des idées nouvelles, une intelligence renouvelée, du courage pour entreprendre, de la discipline pour gérer et de la sagesse pour multiplier. Je t'invoque pour les ressources que je ne contrôle pas, les bonnes connexions, les bonnes opportunités, les clients fidèles, les soutiens stratégiques, les revenus inattendus, les faveurs surnaturelles. Que ma vie témoigne de ta générosité, que ma maison respire la paix et la provision, que mes comptes bancaires ne soient plus dans le rouge, que je puisse donner sans crainte, aider sans regret, bénir les autres avec joie. Car toi, mon Dieu, tu renouvelles sans cesse mes réserves. Je t'implore aussi pour la prospérité intérieure, celle qui ne dépend pas de ce que je possède, mais de ce que je deviens. Enrichis-moi de paix, remplis-moi de gratitude, fais de moi un bon gestionnaire de tout ce que tu me confies. Je te remets mes projets personnels, mes rêves professionnels, mon travail quotidien, mon appel spirituel, ma destinée tout entière. Aligne-les avec ton calendrier divin. Écarte les propositions qui séduisent mais détruisent. Ouvre les portes qui conduisent à la vie, à la croissance, à l'influence pour ta gloire. Je veux prospérer non pas pour m'élever moi-même, mais pour élever les autres. Je veux être une bénédiction, un canal de ta grâce, un témoignage vivant que tu es fidèle et bon. Avant de terminer, je t'invite à écrire dans les commentaires cette déclaration de foi. Seigneur, je choisis de vivre ta parole aujourd'hui. Et si tu as été touché, par cette prière ou par l'évangile du jour, ajoute ton intention personnelle. Ensemble, nous voulons prier les uns pour les autres et croire que Dieu agit puissamment dans chaque vie. Seigneur, merci pour ce moment de grâce. Merci pour ta parole qui éclaire nos ténèbres, pour ton esprit qui nous console et pour ta main qui ne nous abandonne jamais. Nous avons prié selon l'évangile du jour et nous croyons que cette semence ne restera pas sans fruit, qu'elle transforme nos pensées, nos paroles, nos attitudes, qu'elle nous rende plus forts, plus vrais, plus proches de toi. Père, accompagne chacun de tes enfants tout au long de cette journée et que ta présence continue d'agir au-delà de cette prière. Renouvelle nos forces, ranime notre foi et garde-nous fermement ancrés en toi. À toi la gloire, à toi l'honneur, au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. N'oublie pas, si cette prière t'a fortifié, clique sur j'aime. Abonne-toi à la chaîne Foi Vivante si ce n'est pas encore fait. Active la cloche et surtout partage cette prière à au moins 7 personnes. Sois un canal de bénédiction. Ce que tu offres aujourd'hui, Dieu le multipliera dans ta propre vie. On se retrouve très bientôt pour une nouvelle prière inspirée par l'Évangile. Que Dieu te bénisse abondamment.